Hello guys, tunia hi thusim tahtah le masang Mongbung kho in li in nga ho ana hi lai thusim, lai Pu Pau masang ho ana seitan thusim. Ale tu chang thah bia hin sei kit ding hi chu. Khat khat na abong bong a gamnupi amuna, ahilou le gulpi athana ho chu thusim chu. Mongbung kahung lhun a gamnupi kamu thusim kahin sei ta hi. Sahlang khun thingthukom um in, thingthukom a chu che a ahile kap ding kithon louva um teitei ahin. Leiset u, ahile julei u, jong u, ipi ipi ham um tei ahin. Hia chu valup jong um ahi. Hicha chu kache a kahile, ahile kameithal chu kadoi doi in kahile, khat, hiche gamnupi chu kamu tan. Hiche gamnupi chu kamu phat chun hoilah ipi hija ta. Abang pou le anai lama Tuichamphai ho jong kahisah. Abang pou le Thangkan ho kahisah. Hita chu, iti amaho thing chunga ta ini vet diu ham katin. Ahinla, gamnupi chu ahin. Hiche gamnupi chu, kei jong kap jeng le kati le, kavetna kaile, asi a eingat in. Ahile, ajo jo nan, a hin ngat le, anoi akai hen hun jeng in. Ahile, asam chu la, akong a leng lhan hi bang si asuh in. Kei jong kaven kahile, kakicha behseh in. Kahung ja, kajam lhang le kachun kahung jam touvin. Kahi, hiche chun kei jong kameithal jong chu kakao sa anom nalai in. Kahung jam chu kahung lhai lhai jeng le, chai in kom bul khu khun kahung leng lhan. Kei jong katouvin kahile, kameithal jong kao sa kana kichoh in. Tijat um tah in, hitabang hin khu hi akitoh khan ahi. Hichu. Kei hi Nagaland a kona hung kahi. Hiche lai kalhun a hi, atampen a in sagi kal in, in nga kal pon. Tua Kom ho ana chenna Kholuibung atiu. Hilai mun a khu ana cheng uva ahi. Hiche a kona khu hung leng lha uva ahi, eini ho lai. Ahung leng lha uva ahi. Kei lhun a chu in nga ham ana hi ve. Hiche chun keiho pum a chu aban, aban a um le tuhin Pathen lungset in in 100 val kahi tauve. Hijongle, tua hi kasei nom chu ahile, hitabang ho hi Pathen thilpeh hi, ajat ajat na apeh peh na hi, alim e Pathen ihet le ti hi kasei nom ahi. Hichun tuhin koima a jong deichat um talou, ikhosunga gari hen lang, ipi ipi jongle abona bukim ahitan. Hia chu ima deidei a hi hinkho kimang ahitai ti hi kahin sei nom in ahi. Hichun pute, pate hin kho ana sat ho hi, tulai chapang keiho loi hin itile phat ham ti hi lung kagel uva ahile, tusanga hoijo phajo tia hi khangtou ding ahi. Amavang hitabanga chu agel louva, pute paten hitabang eibolpeh u Pathen nakon ahi ti atahsan uva ahile, hisanga hi tamtah phatna um ding, lekha them um ding, service jat ajat na um ding, hitia chu hinkho hi um ding ahi. Tun jong kadam uva ahile service hi mi din ihi jongle service hi mi 80 tabang vet service kahi ta. Hichun adin alat umpon, sepai langa asei a, Subedar Major Captain jeh in ka um. Chule langkhat nga Police langa hi jongle, ti chun bel, leng kova bel ni ni, ti jong ka um tauvin. Hitabang hinkho hi aum jeh in Pathen ka thangvah in ahi. Hichun u le nao, chate tute hon, hiche hung kondoh hi hoiya hung ham tile, Pathen a kon hi, Pathen het uva ahile, idam ule, hisanga tamtah te, ipi le khosunga hi nahin polut uva, chule nacho jou diu ahi ti hi, hiche nga chu chomcha khat na kahung hoi ding ahi. Papaosei le Thangjang kihou. Thangjang kon jeh langa hi Papaosei te a acha chu Zomi in amat ahi. Chu Zomi chun Thangjang te kon jeh a hi dinga ahile, Papaosei lhaidoh a, a Zomi chu Thangjang ahisah a. Thangjang ka acha tin lha tang. Hi khohsan a chu laiya chu namat ham? Nadei a ahile ka koma hung sei tang ati. Hiche a chu akhat pan la don, Zomi in la don lou. Ajo jo na hi ahin dalhah a, kihou thei lhon talou chu. Hiche ta chu. Kan tin nga te. Tua hi ka inei tila insunga hongcha a hung gulpi ka that thu kan sei ta e. Jan khat hi, hiche gulpi chu hon a bom, a chate gin ahi, um jeh, isah jeh ho khu, a bom sunga khu. Ahile, chuho a chu, a noute, api nou kai in. A noute chu eu sit su jong, ahile gulpi chu, a mei lang themkhat, lam khat jong le tong chan ni tabang hi. Aga lut le api del lih tan. A noute chu ong ka ong la chuti eu jong pet ma. Ka nun jong su kha a, a chate, eu la la jong ka chi a, ka ga tham le, a nal da da e ta. A gul chu aga mai hi. Ahile chu laiya, dos lai la um lou. Butun kidet na. A butun chu, hung tahdoh a kei, ka chi le, kai ne to kai lo na. A kai ne chu, molbong khat kichoisah a, kin chempong thangchou khat kinolhim khat kahi koi chu. Ka kichoi a, ka chi hon le. Hita chu gul chu ana um a. A gulpi chu aluchang tah chu ka sat le keh ni ka su a. Nip chen ta gul jong chu ahung kisai le ka loipa chun ajep dinga chu mol ka pe chat ta le thi del dinga. Ahile, ahile chu, ka inkote chu ka kou uva, polanga chu ka kaidoh uva ka koi, ka koidoh u le. Jingkah a chu kati, Pa Khuplet te ho loiyin, athanop lut lut ma abun alip uva. Ahita chu akihon tau. Hita chu hinkho hi ana kimang in ahi. Hia chu ken tila hin, thil ho hi isei a ahile, akimo sei sei toh bang in. Ken tila chu gul jong tam, sa jong tam, nga jong tam, thil jouse hi tam ahi. A ei joh hi, kilhing jou jou joh ahi. Ti hi, kamu khat na kan sei hi.